Keeb lawm Kub. Ne peb thauj. Peb tas muag. Kub. Tau tau tau. Kub, mus kiag nrad na. Los kiag nrad, koj tso tsom taub hau ces tsom tau. Mus nrad li, nrad los. Ne, koj pom. Thev los, thev los Kub. Qhov ne ntej puas yog? 14. Ngam, nws qab to nyab li. Tsis tau. Ob vwm to na, npaj ngam. Vwm, tob tuag, tuag, tuag vwm. Tuag, tob kom tuag zoo. Ne ngam. Yog nyiaj los pab xwb haij os. Ob vwm pin. Foul. Foul ib tsom, foul dib ib. Ne nyab los to na. Ob vwm li vwm. Pab koj tseem tsis kauv kiag thiab. Ob, li leej. Ne to na, ngam. Keeb. Ne. Ob, yim rau qhov ne lawm. Keeb laiv Kub. Ne heeb npom. Nws nkaus, nws nkaus. Xya yim. Kub zoo nkauj nqa rau Vwm nplawm kiag. Vwm. Keeb ne. Ob cuaj xya. Kub hnav hnav los. Xoom xya, xoom xya. Keeb laiv. Kub ntaus tes rau. Ib xya. Yim ib. Vwm to na, npaj ngam. To ngam thiab txiaj eem Vwm. Zoo nkauj, zoo nkauj. Keeb, qhov ne hau na. Vwm, tuaj tau tuag xiam koj no Vwm. Ib thaum. Kub. Keeb. Ne. Kub tod li Kub. Kub, puas tas koj thaaj tod li. Zoo nkauj, zoo nkauj. Maij, maij, ob ib. Hau Vwm qhov ne hau. Ngam phub vwm. 3-1. 3-1. Peb ib, kawg. Neb tob nkauj dhau nkawd. 2-4 mis lub. Tag koj tus npawg da. Neb lawm, neb lawm. Li. Haib kawg os. Xeev Nab mais.